RPN Provincial Stations, DCBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DCKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa godgonyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas, sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan, ang sinasarigan. Ini na ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga, Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DCKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Miyembro po kami sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Oras sa DCKI alas 9:34 inagan. Oras po ini. Atod man sa toy, akan sa toy ang mga time check sponsor. Atod po kan Lucena Electrical Supply na makupaligdi sa Ciudad Caniriga. Atod man ni Mrs. Monica Perique and family of Limassol, Cyprus. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonekta sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports ng RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana in Bicol Connection. Bicol Connection. Good morning, and welcome sa toy akong programang Bicol Connection. Aldaw kitang unyan nin Lunes. Sa 3 kan bulan nin Hunyo taon 2019. Ini po sa itong Bicol Connection, Joey Habanalim, siyempre katuwang ko sa lado technical. Ito ang gilar. Kaya ba nang kuman ang mga OGT alis sa CSPC na katawang taman po sa laog kan sa tuyang programa at the same time yan magiging mga production na italigdi. Yaon nagdi si Jasper Limuel Abonal, kan San Antonio Poblacion na buha. Diring man si Rian Martinez kan San Nicolas Iriga City. Asin man po si Harold Tiangco, kan Panoy po yan Bula Camarines Sur. Sinda po sa tuyang mga estudyante OGT ali po dyan sa PC. Ang manigdi sa information ang sa tuyang partner digdi si Alvin Orlando, ano? Yaon man dyan siyempre si
Jimmy o si Tony Saison duman sa transmitter site asin man si Engineer James sa Oco na sa tuyang kaibanan sa technical duman po sa transmitter site. Abot kitang 11 o'clock sa pag-ulay-ulay kay mga napapanood natin mga nyan aldaw. Pag resibi po kan mga report maghali man sa tuyang mga pag-iriba gikan sa luwas. Pakikipagulay sa magiging mga newsmaker tango niya na pagkaaga. Abutan kong good morning si Vincent Elmer Reestrado kana sarong FM station dati ming pag-iribay dati ming OIC manager and nagpa-share man digi sa Radio Ronda. Salamat kay Pinsan Elmer Estado ta dahil manalingaw digi sa istasyon na sa iyang pinag-manage. Ako mo station manager mi dati digi po sa RPNT CKI. Siriman paabutan min in condolence. Nakikidumamay po kami sa pagtalikod sa ibabaw kang kinabang kan dati ming pag-iriba sa RPNT CKI. Dating naghaloy nagserbi labing na taon naging regular technician kan RPNT CKI kanan sa moyang radio station niya kung paduman sa may partikan na San Juan, tapos dyan sa may partikan na Yusan, tapos dyan sa partikan compound kan na Sigera Technological Colleges. Aloy siyang nag-serving technician, alagad talikod na sa ibabaw kang kinabang kan sa mga tao, kan napit sa 30 kan nakaaging bulan na Mayo. Si Bintura Kalubaki, nagpaaram na po, nagtalikod na sa ibabaw kang kinaban. Kaya sa mo yung pakikidumamay, ang pagpaabot niya mo ni na condolence sa pamilya. Binayaan ng mga aki, condolence endo sa palo na si Madingbet. Condolence sa pamilya, no? Saka sa pagmundo ka na bilog na pamilya, Kalubaki, dyan sa San Juan, Iriga City. Kasunod man, dungaw naman ako kapag paabot naman ng condolence. Yung mga naman si Sir Tony Aguilar, asin sa iyang misis. Tigalat pa sa iba pang mga taga-RPNT CKI Iriga, sa mga naging pag-iripan niya pang mga yakon sa lado kan technical department, as in production department, makapag manggiraray vigil, ang barita pang schedule kang interment, ang lubong gigibon na Sabado nin pagkaaga. Pero iti-text na lang dasa po kan aki niya, so matuan yung aki, i-text ko na lang sa imo nga angkol na schedule kan interment niya ki Papa Ventura Kalubaki. Napabutan ko ni na good morning an sa kuyang amigo si Imer Bunto. Nagaantabay sa mga oras na ini. Ano niya ako, Imer Bunto an sa imong cellphone number. Kung ako niya ako makatipon-tipon ng kwarta, ipatrabaho ko daw niya ako itong steel truss, steel window, saka grills, color dyan sa kuya ang niya akong atok, matag-urana naman niya ako. Po naman niya ako ko ito, welding na naman, saka screw na naman na niya ako, pasiguro. Maabot na naman niya ako ang tag-uran pagkatapos kitang mapanamito ng grabing lanit ng saldang. Kaya panahon na kita very hot dry season sa mga panahon ini. Ang cellphone ko ngayon, Sir Joey, sabi ni Emir Bunto, ang 0955-234133. Salamat niya ako, tamadali takalang na makontak. Diyan siya palang sa barangay Pulang Daga sa Balatan, Camarines Sur. Kaya niya ako i-text
taka na lang kung ako mapatrabaho na ano, kung sa muyang ako. Matagura na, mapasiguro niya ako. Okay, good morning. Diyan sa barangay Pulang Daga, Balatan, Camarines Sur, sa pamilya ni Imer Bunto. Sa iyang expertise, sa iyang mga servisyong pinag-o-offer, yung pagtrabaho ka mga steel truss, steel window, grill, sa mga pag-atok, mga kolorok, asin na kadakol-dakol pang iba. Niya ko, tahan mo kung discount tayo. Ayun nga, sir. Salamat kay Emer Bunto. Good morning. And happy listening. Regards to your family, more power, and God bless you always. Thank you. Abutan ko man good morning ay nag-watching sa tuya sa programa si Hermana Monica Perique and the family of Limassol Cyprus. Si Ringman kay Hermana Melanie Mendoza sa Limassol Cyprus. Para abutan ko ng happy viewing na mga nag-aantabay sa tuya. Hindi daw ano ko nagwawara-wara, pambira man niya ko ini ano ko. Cellphone ko. Talaga pa parawara-wara. Pangit naman rin na ini yung nagpi-Facebook live tapos biglang nauuda. Ano, wala. ano, yan yung mga pwede tang mga interview. Bala na kamo. BIR. BIR, ano? Baka makontak ang BIR, DTI. Arin pa. Kung anong pwede tang ma-live interview, kontak ko na lang nito nga rin ma-live sa programa, makaulay-ulay tama na no. Well, mga tugang sa oras ni marisibi kita ng report magaling sa mga karonda. Bicol Connection Report. Karondang Rocky, marinaga sa imo, please kami. Karondang Joey sa mga parantabay. Bigla dibut niya doan kang nabuwa at man banuan kan muli and banuan kan na matutag karonda ng Joey balik sa susunod kan na irika. Yaw palitingan niya na karonda niyo so mga barkada baga sasabi kan nakaulay niya to si Engineer Nino Calzarca na si PWA na haharalihon ang mga barkada inubita nating daiman madipisilan ang mga motorista na minaagi minaluwas sinalawin sa maya kortikan na rikunada inubita sa mga barkada pili lang din sa ating karotan nyo na magbarkada kung ikuanin flag raising ceremony natapos kan flag raising ceremony pili na ngaliw nila sa barkada dumilang dunya na aga may mga nagwekita nga mga eskwelahan sa may highway na pagkatapos ka na flag raising ceremony na dito na nyo din na iaog pa ang mga barkada ako dyan sa may partikan na barangay San Juan
ada facility sa Banuangan Kuwait na nailingan doon na may mga barikada patabi karon sa Joey. At ito yung tagra ini paabot tagra ini i-engineer dito sa Lazar. Dito kita sabi niya kan katuyan ko makonsidera ni kita. Doon na ipapahali ini atin na sasabihan sa mga school activity superintendent na tabangan ng DPW. Sa pinapupan sa Road Network, pinag-ibayan na DPW, agyan talaga sa mga auto, atin man na ipinagbukawal pa ang parking. So, ito mga pagitong road widening, yun na pwede sa parkingan sa mga pitulo, lalong-lalo na ito mga truck natin sa Road Network, na pinayos nga ni Anna Tinapok para sa mga otoridad na ginalawan at magkinalap sa patuyan na natin karoon na Joey. Anaram ko kayan, karundang Rocky, igwang agreement ang mga school principals, mga DepEd school superintendent office na pag malag barikada before kan flag raising ceremony. Pagkatapos ng flag raising, haliw na itong mga barkada. Yan ang garo agreement. Ano talaga yung sinusunod ng mga eskwelahan? Kaya nga ni, dapat kayo, pagsunod sa agreement, kaya nga ni agreement, dapat yung sundon both parties. Kaya na dumang naglaog sa sarong kasunduan. Alangan man ang mga taga-DPWH, papagalumpaman kan mga principal na nagbubugtak barikada sa atubangan kaniskwelahan, layo pa ang mga taga-DPWH magpaparabugtak sa magparatanggal kayan. Kaya nakakaabala man ang ganyan sa mga motorista. Although mas maray malaigwa kayan, tangarig mali kayan na dahil mga-aksidente sa tinampuan, mga haki dahil magka-burundol na bihikulo, dahil masagasaan, kabali na mga guardians, bakong iyo, ang mga magurang. Kaya natin karoon ng Joey. Hindi ko nagali pa karoon ng Joey sa Santiago, sa Kagiri, sa Joey. Amin na magkipagulay ng barikada, kung ang nangyari ang nangyari. Sa may Santiago Iriga? Sa may Santiago Iriga? Ha? Hindi kami karoon ng Joey. Oo. Kaya pa ganyan na may magtutuwang nga pagkani ko sa may nakatulog mag-ialala natin karoon ng Joey. Dawa may barikada na yan. Kaya yun ang O bago na ako man sa mga eskwelahan, bakong dapat ang mga barangay official man mag-assign din barangay tanod dyan sa mga atubangan kan mga eskwelahan para mag-maintain kan na bulos kan trapiko asin papundo ng mga bihikulo kung nagpapalag racing ceremony. Oo. Ano kita ako rin sa binigyan na dito sa Labang, yun na dapat na yan, coordination. Kaya, coordination lang. Mga eskwelahan, mga barangay officials na ang dalas mga barangay tanong na kaya ng student. Iyo, tama. Coordination lang malanggat. Kaya kami karoon na Joey. Karoon na Joey, yan ang katuyang informasyon sa katuyang programa People Connection. And then siguro alam yan, pinag-sorry pa man si Mayor Aguilillo, magalit ka lang ba na galit na Joey? Okay. Kung natutuyang nga report, para sa connection ng sila. Salamat na marami. Karon lang Rocky Bayobo sa dagdag na report na yan. Bicol Connection Report.
sunod-sunod na pag-receive niya ito ng mga report mag-aali sa mga pag-iribag ikan sa luwas. Bicol Connection Report. Nasa linyaman ko niyan si Karondang Philip Barasina. Good morning, Karondang Philip. Please go ahead. Good morning sa mga barangay nato. Una na pagkagamasaulay nato si Mayor Majo Dinicio. Ira na banawani na buhi na koneksyon ka na sa iyang pag-sunta na pagpabalik bilang alkalde ka na banawani na buhi. Talagang sabi nga ni kaya na ang pagsumpa, kanya naman yan, formal na siya pinutuhan ka na mga tagabanyan ka na buhi, ang kaiguan niya na formal na sabi hanggang sa nunong ka bilang darong servidor na banawang buhi na iyuan na matukaw bilang alkalde na naman sa loob na tulong taon. Mayor, good morning po. Like po kita sa Arden Bigayan po si Jules. Good morning, Mayor. Opo, also na po kaya bagangon yan, na-antis pa man na mag-asumir sa pwesto ang mga nailihir na mga kandidato nagkakaigwanin o taking ceremony para sa indang obligasyon, responsibilidad na susumpaan. Ika po, no rin ang plano mong magkaigwanin na o taking sa another 3 terms or another terms na itinapong mandato kan mga tagabuhi sa imo, Mayor? Pwede po sa plano ko, baka June 29, si Samuel Sir ng OPK. June 29 po. Ayun mananggat po. July 1, assumptions of duty na, or assumption of office na po yan. Aha. Si Say po ang plano mo maging ano po itong mapasumpa po sa imong opisyal. Kamay. Ngayon. baka sabi ka, baka singi ng kudas or si kita ba, dito pa kaya na dito pa kaya nakausay. Po. So para Mayor, at least June 29, sa po ang binyo ka ni? Pero yun naman nakaugalian. Sa sunod sa lang natin nakaugalian. Pero to be simple lang. So, lang, maray mo sa pero syempre, hindi tayo sinabarang. Gabos pong barangay, leaders, mga barangay coordinator, yaon man po. Iyo, siyempre, yung imbitado. Hindi parang, sige, mga opisyalis, sa gabos, yung sana. Bot po ang Sangguniang Bayan kan buhi. Oo, syempre, hindi pa rin nakaibahan sila. Tama man ang Mayor. Sa mga sa mga haralangkaw na opisyal kang gobyerno, si Seco unexpected nitong bisita dyan. Sa mga haralangkaw na opisyal po kan probinsya o kan sa tuyang nasyon, mayo na kamong imbitasyon. Hindi ka lang yung mga tao sa barangay. Mga tao na lang sa barangay. Po. Simple lang po. Pero dawa simple ko amang giraray ara-ara tubangan, ano po? Dawa pa paano, dahil man na magugutom ang magiging witness, testigo kang pagsumpa mo giraray Mayor. Sindapan magdarara, ano? Grabe talaga, pero simpleng maray, ano? Oo, tipid na maray. Basta magka-iribana, kaya na mag-aral sa barang, pwede na po yan. Anong... Hindi man yan na para expecting ang mga nagsuporta, nagpapara palain-lain. Pero Mayor, garo partial sana sa magiging mensahe mo po sa imo pong pag-sumpa sa maabot ka June 29?
Siyempre, lahat may sasagot sa tararo. Ano naman lang yan. Sa gusto ninyo, pero naman ang gusto pa magkatararo, magtarabangan, sa naning mapakaroon ang maaamis. Iyo po. Pamigo kayong pagkasararo, tarabangan, pero may nangarani sa kauswagan, ano po? Ano pang pinaka-major, ano mo po, project or programa pag sa bali 1 year na may merong 1 year kan another term na itinaw po sa emo. Ano pong mga programa ang mayormenting priority niya sa emo pong tataaning atensyon? Ako kaya, para man magalindo na ako nakaaging administrasyon ko, kada ako mga tagin ng instrumental dahil problema ang sagulang tayo. So, ngayon, iyo pa ang instrumental ko. So, tapos naipit sa FP. Yan ang inutong ko. And hopefully, yun na maging kapasakita. Sa agong sestan sa ganun tayo. Iyo po. So, yun ang pinaka-focus. Diyan po sa emong iyan na garo pangapudan or request sa liderato kang Sangguniang Bayan, maaasahan daw yan, Mayor. Garo barita ko anong ganang Vice Mayor, bako mo kaalyado si Vice Mayor-elect Jufrid Balagot. Data masabi na bigin mangyayari sa data man kami nag-uurulan. Yung parang mga kapat ko sa Sangguniang Bayan, actually, hopeful po ako na magiging maayos. Kasi tapos pero ang gusto ang katuyuan, makapag-survey. And then, yung mga bigibo kung kami nagsiging rebo. Iyan po kayong Sangguniang Bayan, number games po ba yan? Sa Sangguniang po, ano po ang bilang nasa lado kan administrasyon na mga councilors, kiraman ang bilang po kanya ang sa lado kan opposition. Si regular members po apat. Sa ex-officio man, si FK sa Katiliga, Katuya. Ang SK po sa kang liga, sa imo po. Di majority po ang bilang kang administration na councilors, ano po? Pagmati ko, Mayor, kulang na itong pag-iisip mo na maulang paan sa imong mga pangiturugan. Sa Vice Mayor elect na lang. Hopeful na lang ako. Parang kumana, uwi naman siyang magsapang. Dahil tapos ng politika. So, pag ulayin niya ang parang sa banuan. Hopefully, makapag-ulay na kami parang kung tapos na sana, magkasararo. At bako man kayang politika at pagkasararo si public service, si sa mo yung trabaho, magkasaroan sa trabaho. At ano naman sa politika, itong ulayan man. Diba? Iya po. Pero ang mayor sa office, ang mayor sa office, mamang planong ipiton para sa Sangguniang Bayan kan na buhi na mga benepisyo or sa mga ano paman na salary or ano paman na mga dapat para sa Sangguniang Bayan. Pag nasa araw po yun sa Sangguniang Bayan, sa ipiton ko. And ever since ako na po ako araw yan. Ano ba kaya po baga? Ano ba kaya baga? Kung pag-abot naman po sa sweldo, pwede i-ibigay yan sa pag-abot sa sweldo. Kasi kapos na benefits kinatao. Regardless kung si Isay, kasi may mandata man po para kaya. Kaya, yung pag-abot na sa Sangguniang Bayan po, ano dapat sa Sangguniang Bayan, yun na po, segment po kami. Kaya na ako dawa kalaban po ako nila. Di ako na pareho akong ipiton, pero ako Ay, po ay. Kunarap pa lang kayo, Mayor. Mayang dapat na iriwalaan at mayang dapat na kariribukan na mangyari. Kunarap ka ng kaisipan ni Mayor Marquis. Kung sila mamulitika, hindi naman problema. Kung naman ang mapipatayan, ako. Ay, po. Ikaw, Mayor, panduang terms mo ini as elected mayor sa Buhi.
Okay, di ano pa pala na po. Papunta ka daw, Mayor. Kapabor ka, maipakita, no? Kapabor ka na madagos ang federalism form of government sa Pilipinas. So, ako po ang pagsubot ko lang sa dawa form of government ko ang dapat magbago ang mga tao. Ay, oo. Talo man, Mayor. Oo. Dawa siya ang makatupa. Basta mabago ang mga tao. Talo po, ano ang Ang mga nakatukaw, magbago. Okay. Ang mga tao mismo magbago. Ano yan? Anong klaseng forma kang gobyerno? Kung ang mga tao dahil magbago sa kan mga politiko. Same people, same ugali, yung paagi. Mahal anong klase po? Mahal man. Pangaran lang nabatas. Yung man ang ganda, no? May punto ka man dyan, ha? Ilang bang tao mag-isip, mapakaray, ang sabihin, mapakaray ang satuyang bansa o satuyang banwaan. Siguro magkatago man. Pero kung babago lang ang form of government ng mga tao, pareho man lang, magbabago? Kasi haring man. So, bot sabihin na kung maging federalism ang kita, okay man sa imo palan, Mayor, basta may mangyayaring karahayan na pag-asinso, kaswagan, katuninungan kung ang mga politiko mismo, asin na mga tao, magkaigwanin pagbabago, tunay na pagbabago sa sistema. Ano po? Bago na sa diri. Kasi ang mga politiko tapos. Bago ang sa diri. Kasi mag-anak sa gobyerno, paharap. Naputol ang linya. Nindo. Kulbak kagiraray ligta naputol ang linya nindo ni Mayor Margie Aguinillo. Nabuhi ka marinisur. Abutan ko na good morning sa to yung mga Facebook live viewers in the Monica Mendoza, ang sa ko yung pamangkin nagantabay si Mrs. Victoria ni Miss Victoria ni Pumusino, si Vic pala nini. Vic, good morning, happy watching. Kumusta ka mo dyan ni Joanna, kumusta ka mo kan sa ibong pamilya, asin kan sa ibong mga api. Si Kagawad Ilma Dili Magaspi nag-watching sa to, hali dyan sa United States of America. Good morning, karon ng Kagawad Ilma Dili Magaspi. Nag-aantabay, kumusta da sa to digdi sa Iriga? Thank you, okay man po kami digdi. Nag-watching man si Mrs. Emily Cabasi, ang sa kuyang batchmate. Good morning, Sendo, batchmate. Good morning. Manager Alex Bulanti Parpan, kan sarong stasyon in Radyo Sanaga na kursadong maray, makusog, malinaw. Nagwa-watching sa Satuya si Manager Alex Parpan. Thank you so much for watching. Si Riman si Councilor Rabi Competente. Nag-watching dyan sa Goa, Camarines Sur. Thank you so much sa saro ini sa matibay na broadcaster sa may partikan na partido area. Si Manager Alex Parpan, kumusta mga Vaticano nga mga broadcaster na mga idol ko ini. Kaya thank you so much Sendong sa Sendong antabay asin view kan sa tuyang Facebook live program. Si Ringman watching live here in Querétaro, Mexico. Loud and clear. Ayan, sabi ni Kagawad Ilma Dilima Gaspi. So iba pang mga nag-watching, yaon digi si Ambi Amante. Baka si Gintaramlip si Mayor Margie, mayo na kamo sa linya. Agad daw. Agad daw, aladon taan na pagbalik ni Karundang Philip,
Today, pag kita tapos mag-interview, pero siguro, nagsinyas na si Mayor na okay na gawin niya ito. Nabaka na kulon pang pirmahan sa iyang opisina. Pero ito daw na makontak. Good morning, Monkey. Ambi Amante, Donde Gamayan Paya, Jerry Lopias, Ariel Yorobe. Uy, si Sir Ariel, lagawat si Man, Si Vita Valencia Bayos, Victor Lipango, Lim. Eugene Caranza Ocampo, Rodolph Calvary Alarcon, Kokoy Pajardo, and Lilibet Pinat. So, si Mading Lilibet nag-awat si Man. Thank you so much, Sendo. Sa Sendong antabay sa programang People Connection. Aga daw ta. Ano ulit, yaw ka pa? Sige lang pa kanina. Mapadagos pa ka maka-report din daw? Okay na. Mag-upload ka na lang, kung may makakaulay ka pa dyan na opisyal sa Banuang ka na Buhay Camarinesor, okay? Okay na. Dahil naman pa. Okay na. Tapos ka lang. Mga tugang kan nakaaging June 1, aldaw yan na Sabado, pinag-ibuman po ang oath-taking ceremony sa First Lady Sulon or first elected congresswoman digdi po sa Rinconada area. Ginibo yan mga pasado alas 6 ng pagkahapon dyan sa Portuno Pavilion sa may district office mismo. And sa Roban ang sa indong lingkod sa naging witness sa oath-taking ceremony kan primerong babae na mailihir na congresswoman digdi po sa parting ini kan 5th District of Camarines Sur. Si Congresswoman Jocelyn Portuno anumpa na como bagong representantita duman sa Kamara Baha antes pa man po siya na mag-asumir sa pwesto sa July 1. Kaya naging successful, naging makulor, nasambit na pong oath-taking. Kadakol na mga leader, kadakol na mga leaderes kan Portuno, inimbitaran man mga municipal coordinator, mga local officials, mga barangay officials na pasumpa ang ABC President kan nabuha na si ABC President Marvic Dumagsang. And siyempre, yan mo po si mga punong barangay from different barangay.
aros 42 kayo dito na mga punong barangay. Presintima niya so nagkaper mga barangay kagawad, mga municipal coordinator, mga barangay coordinator, yaon man, mga local, mga incumbent and mga incoming local officials kan ringkunada witness man nag-attindi sa very successful oath-taking ceremony sa bagong mailihir na congresswoman sa Rinconada area sa persona ni Congresswoman-elect Jocelyn Fortuno. So sa naging mensahe niya, dadangog ko na mayong katapusan na pasasalamat ang sa iyang gustong ipaabot sa gabos na mga taga-Rinconada area. Sa dakulao na maray na suporta, dakulang mandato na itinaupo kan mga elektorado sa iyang kapangganahan. Asin yan, riribayan niya po ni totoong serbisyo, dedikadong serbisyo. Asin ang sa iyang pahayag na open ang sa iyang opisina, bukas ang sa iyang bukasan sa iyang opisina para dangugon ang mga boses kan mga taga-Rinconada area. Kung ano ang sa indong pong pangangaipuhan, kung ano ang sa indong mga request, kaagadan, mga plano para sa ikakauswag ka na mamanawaan sa Rinconada asin so kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Preparado po siya, andam siyang magdangog kan sa indong mga boses. So, inya ko magayon na mensahe ni Congresswoman Jocelyn Fortuno. Kaya po, kung kamuman may mga gustong hagado na mga project, kung kamuman may gustong hagadon personal na mga tabang, taan priority niya po sa Kongreso ang edukasyon asin man ang health. Sabi niya nga gusto niya madagdagan ang sweldo kan mga teachers. Tangarig maging mas higusan ang mga teachers sa pagtukdo kung compensate. Kung baga sa kung ang sa indang sweldo man nadadagdagan asin nasusuportaran kang gobyerno. So yan ang sa priority niya na gusto niya man na ibusis duman sa Kamara Baha. Takon mayong teacher, mayong abogado, mayong doktor, mayong inhinyero, mayong scientist, mayong accountant, mayong nurse, mayong midwifery, mayong mga electronics engineer, kaya ko na profesyon, for medyo po ka na mga teacher. Kaya priority niya po na madagdagan ang mga benepisyo ka na mga teacher sa enterong Pilipinas, lalo na sa particular Rinconada area. Saka gusto niya sa lambang pamilya makapag-eskwela. And ang priority niya pa ang health ka na mga taga-Rinconada. Kaya ang congressional office kan ni Congressman Fortuno baga ibang financial assistance, may budget, may pundo na tinatao sa government hospital. Yan nga ni sa BMC, Bicol Medical Center, gari dyan taon-taon, garo may 2 million dyan na itinatabang si Congressman Fortuno para sa mga taga-Rinconadang mga may kamatayan, may kahilangan. Dyan dinadara sa BMC, pinag-charge sa iya kung pundo na pinagtatao dyan sa Bicol Medical Center. Kaya, ipagpapadagos ang mga proyekto sa health, sa salud, and sa edukasyon. Yan po ang mga priority ni Congresswoman-elect Jocelyn Fortuno kana Rinconada area. Si Congressman Sal Fortuno, ang naging mensahe niya man po
sa mayong katapusan na pasasalamat sa perang termino na itinaunindong mandato sa iya, haros sa taro sa puso asin mayong katapusan na pasasalamat naging mensahe niya sa mga taga-Rinconada sa Dakulao na maray na kapangganahan niya sa kada laban niya. Haros 4 na beses na sunod-sunod na ginana niya ang pagiging congressman. Kaya sa July 1, bako na siyang congressman. Ang maserbi ng congressman sa tuwing bago, ang sa iyang kadangat na esposa, ining si Congresswoman elect Jocelyn Fortuno. Jobless na si Congressman San, sabi. Pero joke sa naman to. Ang nagigibuho niya, matabang mangiraray siya sa pagpasa ng mga House Bill. Propose House Bill, matabang mangiraray siya kay kay Congresswoman Fortuno, matabang siya. Saka sa mga pag-program kan mga proyekto ang pasunod-sunod sa mga nawawalat, siyempre siya mawawalat tigit. Sabi niya nga ni, kung sa paninda by one take two. Tama ba? Si Congresswoman na Fortuno nasa Kongreso, nag-attend ng session regular, siya man ang nawawalat tigit sa district office sa Laboa, siya man ang ma-entertain, maasikaso kan mga taga-Rinconada kan sa indong mga pangangaipuan, sa indong mga lugar, sa indong banwaan, asin man mga barangay. Kaya sa iya pong naging mensahe, nung kita ipinasupok ni Congressman, dahil siya na imbulto sa ano pa man na korupsyon, dahil siya na imbulto sa ano pa man na irregularidad, dahil siya na-imbulto sa ano pa man na kapapasawayan. Dahil mantener niya ang sa iyang integridad, kredibilidad, asin man po ang sa iyang pagiging honestong servidor ka na distrito, kan banwaan. Dahil bagong araw ka ibang mga senador, ibang congressman na napipriso, nakakasuhan ng plunder, nakakasuhan ng graft and corruption. Siya po, dahil niya kita ipinasupog, sabi niya, dahil ko kamulong ka ipinasupog, dahil ko pigmantsahan, dahil ko pigdigtaan, ang sa kuyang pangaran, taak ko ngayon pigmintin ko na making maray ang sa kuyang pangaran, asin mantiner ko sa mga taga-Rinconada, na dahil ko ngayon nung ipinasupog na mga tao na nagtaonin poder sa kuya na maging miyembro ka na legislador, maging representante nindo duman sa Kamara ba. Kadakol na mga dekalidad na mga House Bill na nagina pong Akta Republika na pinapakinabangan na ang mga layers niya kaninterong Pilipino. Dahil nagtrabaho siya, ipinailing niya ang sa iyang kaigusan, ang sa iyang dunong. Saro si Congressman Fortuno sa iyang mensahe ang natatawan ng pirming UNRWA bilang perfect attendance sa Congress. Siya pala mayo siyang absent, siyang ausente, no? Bukod sabihin sa kada session regular, presente po. Permi siyang present. Pag nag-roll call, Congressman Salvio Fortuno, check, present. O, yan. So, iba man, kadakol absent. O, dyan pa sana, perfect attendance po siya sa ginigibong mga session regular duman sa Kamara Baha. And then, saro pa sa pinag-orgulyo niya, ini po bagang pigpasar niya na Fortuno Law na ang mga punong barangay sa enterong Pilipinas tinatawanan ng poder, tinatawanan ng poder to administer of oath-taking to all highest position in the government na pababa. Kung sa presidente kan Pilipinas,
sa asin na pababa sa pinakababang ilihidong opisyal kan sa tuyang gobyerno, appointed man yan or elected man yan, tinatawa na pong poder ang mga punong barangay na magpasumpa sa inda. An example dyan, si Vice President Leni Robredo sa Calabanga, nagpasumpa sa iya, punong barangay. Si Congressman Portono man, nagpasumpa baga sa iya kaito, sa Nabua, punong barangay sa Barangay San Roque. Ungon yan, nagpasumpa ki Congresswoman-elect Jocelyn Portono, ABC President, punong barangay Marbik Dumagsang, kanga Nabua Camarines Sur. Tangarig pong na ipinapautob ang leng ini, ma-exercise ang leng ini, as in maipautob. Dahil si Congressman Portono ang principal author kan Portono Law na nagtataoning poder sa mga punong barangay na magpasumpa sa mga arlangkaw na opisyal kan sa tuyang gobyerno. Ilihido man yan or appointed opisyal. Saro yan sa dekalidad na lay na ipinagpasar ni Congressman Sal, ipinaglaban, pinagpagalan hanggang sa i-exercise na, pinagsusunod na, pinapautob na dito sa Nasyonal Pilipinas ang Portono Law. Ako mo siyempre, siyang principal author, kaya gusto niya perming punong barangay yan magpasumpa sa iya. Nagpasumpa man sa agum niya, sa esposa niya, punong barangay man. Na yun naman po ang inaarog sa mga iba-ibang lugar sa Nasyonal Pilipinas. Kaya ang papel kan mga punong barangay, bakong suba-suba mga tuga. Ano? Kumbaga sa dagdag pulir na itinao sa indang mga punong barangay. Kaya baga kita respetado tan mga punong barangay, talagang kakaibaan sa indang mga kapangyarihan. Dahil sa abilidad, dunong kan sa tuyang congressman sa Rinconada area. Saro pa baga ining purpose pangtawid pamilyang Pilipino. Saro pala niyan sa principal author dyan, si Congressman Portono, na iyan pala na institutionalized na ang Republic Act 11310 an act institutionalizing the Pantawid Pamilyang Pilipino program, itong purpose, was signed into a law by President Duterte recently. One of its principal author po is Congressman Salvio B. Portono of the 5th District of Camarines Sur. O yan po, bot sabihon kayo ni, ining Republic Act 11310, an act institutionalizing the Pantawid Pamilyang Pilipino program, nasaro na ngunyan na batas or lay. Dawa si say pang presidente kan Pilipinas dahil na pwedeng halion pa ang purpose sa nasyon kan Pilipinas. Dakulaw na maray na tabang ko ini, di kalidad na maray na leng ini, di kalidad na maray na akta republika ini nangunyan, napig padrinohan, ang naging principal author po si Congressman Sal Portono. Nakadakol ng mga nagtitios na mga Pilipino na nakakapagpa-eskwela kan sa indang mga aki, natatabangan sinta dahil po kaning inaapod na purpose ining Pantawid Pamilyang Pilipino program. Dakulao na maray na tabang na mataning chance na mabuhay, makapagpa-eskwela, itong mga grabing tios na mga Pilipino. May tabang pinansyal ang sa tuya pong government. So dawa si Sayman na maging presidente, dawa si Sayman mailihir na presidente ka nasyon kan Pilipinas, never na, para nunca mahali
ang inaapod na Republic Act 11310, an act institutionalizing the Pantawid Pamilyang Pilipino program. This is already signed. This was already signed into law by our President Rodrigo Duterte. Saro pa po na magayon na naman na dikalidad na pinagpadrinuhan ni Congressman sa Kongreso na siya ang principal author. Ini pong bill an act providing for a Magna Carta of the Poor, which was also authored by Congressman Sal Portono together with some other congressmen, was also signed into law by President Duterte. Kaya po ining dakulaon pa ning tabang para po sa mga kapobrihan. Dakulaon na maray na kalakpak ang gusto tang ipaabot digdi sa mga dekalidad na mga House Bill na nagi ng mga Republic Act pinirmahan na kan Presidente kan Nasyon. Ang saya pong ining mga pinag-isipan, pinagpagalan, pinagpuyatan ng mga bill na ngunyan po saro ng mga Akta Republika na papakinabangan na po kan na mga namamanwa ang Pilipino. Saro pa sa magayon na bill, ini pong ang co-author digdi as one of the co-author or principal sponsor, iyo po si Congressman Sal Portono. Ining converting the law, converting the Camarines-Sur Polytechnic Colleges, Nabua Camarines-Sur, into a university to be named as the Polytechnic State University of Bicol. Ang CSPC po sa Nabua, aapudunta na ni PSUB or Polytechnic State University of Bicol. Magayon naman na maray na ano ini po lay na sa iyang ipinasar. Ninulita ang CSPC magiginang Polytechnic State University. University na po. Kaya ano ang mangyayari pag ansarong eskwelahan na Polytechnic College maging sarong university. Inot na inot madadagdagan po ang budget kada taon. Baka madubli ang dating budget. Baka madubli. So, dyan yan maikot-ikot. Pirak na yan. Kwartang yan. Budget na yan. Pundong yan para dyan sa bagong Polytechnic State University of Bicol. Dyan yan sa CSPC. Yan si CSPC ngayon. Kung dati mo yan, ang pundo ka yan, nahihiling taan improvement. Ano? Mas madudubli po yan dahil saro ng university. Iyan ang matibayo na maray na saro ka sa dekalidad na lay na ipinagpasar ni Congressman Sal Portono. Dahil so mga courses, pigilin ko pa, mga courses, pwedeng madagdagan pa ng mga major courses and CSPC na ngunyan saro ng university, PSUB. Pwedeng kadakol-dakol pang madadagdag ng mga courses dyan. And magiging economic booster ta, ano? Pagdagdakol ang mga enrollees, kung ngunyan, halimbawa, 5,000 ang pwedeng maka-enroll, baka madubli or badagdagan ang mga enrollees dyan, ang mga estudyante dyan. So, madakol ang mga tao na mga mapa-eskwela dyan, madakol ang mga boarding houses, madakol ang mga kakanan, ang negosyo maboom. Maasinso po ang Nabua Camarines-Sur
palakpakan ta si Congressman Sal Fortuno, padangat niya talaga ang Rinconada. Dahil lang nabuha sentro kang Rinconada area. Kaya sa mga yaon sa mga pagtarait na banwaan, maayo na dahil na kamo mga problema po sa pagpa-eskwela sa Colegio Cancelo mga aki. Taigwa na kitang Polytechnic State University o Bicol PSUB dyan sa dating CSPC. Kaya ini po ang karahayan na dinaog ni Congressman Fortuno ang iba niyang mga kumpanyero, mga kairibanan sa Kongreso na sa mga lugar ninda, dahil man lamang nakapag-pasar ng bill na ang mga polytechnic colleges sa indang lugar, ma-convert into a public, ma-convert into a political state university. Oh. Nangangahulugan lang po na talaga nagtrabaho ng tultul, nagserbisyo ng tultul, ginamit ang sa iyang abilidad na kita po serbihan nin dekalidad na mga house bills na sa iyang ipinasar, nangunyan ang mga house bill na yan, mga akta republikana, pirmado na kan presidente kan sa tuya pong nasyon Pilipinas. Palakpakan ta po, palakpakan ta. Ako dyan ako believe sa mga elected officials na talaga nagtatrabaho. Ano yun? May report, okay? Nasa linya ko niyan si Karondang igwa pa nga ni pala itong Pre-Irrigation Act o Irrigation Act na yan Pre-Irrigation Act ang principal author kanina si Congressman Sal Fortuno pa. Libre na ang mga patubig. Agad daw. Connection Report. Bicol Connection Report. Nasa linya mo niyan si Karondang Mar Baroga. Good morning, Paling Mar. Please, go ahead. Salamat sa maray na aga sa tuya mga tagapagantabay sa radyo. Mayong tubig ang irigasyon. Pikta pakaray ang irrigation canal. Yes. Yan. Pero pag napakaray na, pabubulusan ng tubig ali sa irrigation. Correct. Kaya libre ang mga parauma kan tubig. Correct. Pero sa Iriga City Prime Water, Ano man yan? Yan dyan. balik normal na ang serbisyo kaya ikuang tubig. Okay yan. Good news yan. Yaon si General Manager, Branch Manager Arvin Bali. Pare. Kita na patula. Antayin mong amigo pa din. Ayo. Mga kaoreta. BM, good morning. Live po kita sa Radyo DCKI with Joey Lim. Good morning po. Hello, Sir Joey Lim. Good morning, Engineer. Long time no here. Good news daw. May back to normal ng serbisyo. Kaya na Prime Water, nagbuburulos na po ang gripo sa mga lugar na dahil napabulusan ka nakaaging mga simana. Iyo po, itong particularly barangay Napapuro tayo ng portion ng Salvador, may tubig naman po nag-aabot. Ako talaga totally ko na-discuss sa iyo kung itong pag-ulay sir. Opo. Talaga totally karamihan sa mga panahon ko. Grabe. Nahiling naman po sa dito kami na talagang build volume yung tubig na distribute sa mga concessionaires, biglang luminangkaw. Almost more than 5% or 10%. Kaya ngayon ang Napapuro, may tubig na. Napapuro, mga dulong part. Nagkakaigwa na. Sa mga dulong part, iguana. Pero, usually, 6 hours, karamitan talaga, nawawalan sila. Pero, kumbaga, nagbabalik din mga bansang hapon, Banggi, Arubean. Pero at least, At least may sigurado nang masasalod ang mga concessionaires, ang mga member consumers kan Prime Water. Ano po? Hindi po. Bagong araw ka ito makikisakdo pa sa sentro, sa may mga bulos na tubig, para lang ma-sure na malinig ang tubig inumun ninda, ano po, or pangkarigos lamang, or pang-ugas. Tapos pang-inuman na din kasi talaga ang tubig ang irrigation sa water may inom talaga. Prime water. Nakakasiguro kita na dekalidad talaga ang tubig kang Prime Water. Dawa na yun na magparabakan ng mga bottled water, ano po,
sa tapos hindi sa area, talagang total. Di ako nagbabakal ng bottled water. Hali lang mismo sa gripo. Duman lang ako nagkukuha ng inom ng tubig. Hindi ba nagkakaproblema ang lawas? So, engineer, Oh? lalong nagbabaskog sa nagro-rosa-rosa ang kolor mo na iling tagay. Anyway, tapos na itong mga pagpapakaray na mga sources kan na tubig. Hindi pa po talagang ganyan po itong proposal ng long-term solution naman sa river unit. Pinapamabilis mi si Saldaga kasi totally okay na kaming lote duman na po kay Dakara, mga Dakara duman sa Santo Niño. So, willing na silang i-offer si Dagat na to, may agreement na kami na meron kami internal agreement na araw ganun babayaran din sa Inda. And then, ang pinaproblema may lang kasi mga AGM lang, itong equipment. Nasa ongoing process na din po kami kang negotiation kay Rambuyong, mga Rambuyong, together with Kapitan, naghagad na kami tabang kay Kapitan Serrano, na mapabilis din si ng lupa pagkukuha naman para ma-execute na mapuna na talagang totally din kami kumbaga very dedicated na din kami mapuna si pumping station na to para mapuna na para totally ang source dyan sa river unit magkaiba na and then masolusyonan na si mga low pressure para gamitan oras. Pag may source na talaga kaya siyempre ang pressure kan tubig mas makusog na po dyan sa mga purong lugar. Hindi po, talagang totally, puro lang talaga ang problema ni sabi ko nga dito pa, ang source pang river unit, halipay din sa San Roque, sa Butawan Pumping Station, majority. Biroon mo kung lawig kung aram ka mga paradangog, distansya, talagang medyo harayo na po talaga, layo na. Kumbaga sa ang long-term solution may dedicated source dun sa lugar na to para dumana lang siya mag-supply. And then yung tubig din sa Butawan, pwede pang ma-divert sa ibang parts ng river unit. Ini pong pumping station na iniyo, kung yung kaso mabugtak yan sa may party ka na Santo Niño, mga perang barangay ang pwedeng ma-serbihan ka Sa nahihiling mi po, tulong barangay halos ang pwede siyang matawanan. Santo Niño, La Medalla, tapos Park Camp, San Antonio. Bali tulong pala, Takayan. Santo Niño, La Medalla, and San Antonio. San Antonio. O, bali tulong gayo pala na masisibang kani kung may source na kita dyan, kung may pumping station na kita dyan sa may Partigan Santo Niño. Kundi ang problema mo po, sabi mo po, mga aagyan kan pipes. Ano po, right of way lang. Right of way. Sa ang napo kami kayang property, kung sa may likod ng property ni Rambuyong, kaya work out ni through help of CAP, maagihan min din ito with internal agreement kung anong kumbaga mapaguyunan naman sa ulayan. Pag right of way, pwedeng bakalong kang frame water, pwede man arkilahon. Bakalon pwede na arkilahon. Pwedeng yan maglaog sa arkin agreement. Ano po? Iyo po. Pero, preparado man po sa budget ang frame water sa Gabos? Preparado po kasi talagang may naka-approve na budget naman sa source development naman sa river unit. Sa aram talagang ang ngunyan ang pinaka-grabe na sasapon ng dahul na mayong tubig yan sa may pating river unit. Pero po ang pinakang total budget nindo sa project na ini dyan? More or less, estimate lang po mga 10 million. Mga karupiyan. Rough estimate lang yan. 10 million, kabali na dyan itong mga bagong mapa-connect ng serbisyo sa prime water. Dyan lang yung source development. Source development lang po ini. Pero once na ma-assure mo na itong talagang kasi igwa na po kaming initial na kung gaano kakusog itong pumping station na to. Kung sakaling, kumbaga mag-exceed pa siya luman sa ina-expect mo, pwedeng malatagan mo kasi talagang totally marayo pang mga linya. Kumbaga initial muna kami, source development, talagang masolusyonan lang si mga existing. Pero pag talagang totally abundant or sobra-sobrang supply naman sa napunta ng pumping station, it is time na mag
pag-pipeline para maabot din hindi naabot. Kasi talagang, kumbaga, ang ano mi po niya talaga is focus is masolusyonan lang si mga existing na. Kasi, kumbaga, pag sinitay mo na kami totally na expand naman sa river unit, si mga sinusupply lang muna. So mga existing lang, ano po? Wala. Iyo po. Sa ngunyan po, engineer, aside kaning concentration nitong project sa source development dyan sa Santo Niño, ano ba pong mga ibang lugar ang sa inyo pong pinagkakasibutan mo niyan? Ay, ano pa pong lugar? Oo, na sa inyo pong pinagpapakaray at mga linya, lalo na mga source. Sa ngunyan po, may pa kaming totaling inaayos ng mga pipeline. In terms na rehabilitation, pinapokus muna kami sa source development. Okay. Source development po muna talaga, totally. Source development lang muna. Mga rehabilitation na nangyayari. May pa po. Ay, iyo po. So, siguro, engineer, may pangapunan ka. So, mga gustong baka may mga naka-receive ng mga statement of account na gusto man pong makabayad na kansentang bill sa tubig, pwede man po kayo, pangapunanan ta, makadaragdag sa pundo na kaipuan po kasi yung mga project. Ay, po. Sa ngunyan po, pinapamarit ako lang na, binalik na po ulit si written bill, system. Kumbaga, pagka-read po ang Metro Mundo, may tatawag send si statement of account. Saka itong mga past few months, talaga nagsigo kaming system improvement, inaayos yung system, bago kami mag-execute ulit ng reading bill. Kaya ngunyan po, pag ang reading day nindo is nag-follow ng pizza tracing aldaw, ma-receive na po nindo tulos si bill nindo. Kaya makapagbayad na po kami doon sa opisina. Garo yan itong mismo nang dyan na nakukuha, so figure reading na luwas na naka-registered na po. Hindi po. Talagang this past few months talagang di kami nakapag-read yung bill. Kumbaga, piniprint niyo po muna sa opisina sa mga SOA, sa mga statement of account, bago may distribute naman sa mga concessionaires. Kaya medyo nahalian sila sa pagbayad. May mga nagapot kayo ito kung ang mga senior citizens sa igawaman ng discount. Kung dahil po makapasyar ang senior citizen, ipadara na lang sa ID card ninda. Kung i-honor yan, na sendo po mga tiller. Siguro po ang nangyari kay ito, pag more than 30 cubic si konsumo ka ito, talagang totally definition ng credit at senior citizen. Kasi kumbaga igawaman kaming kumbaga sinusunod na board na ito or parang sa opisina na once na mag-exceed siya ng 30 cubic, then siya credit at discount. Pero itong mga lower than 30 cubic, iba siyang discount. Pero knowing na 30 cubic yung kinukonsumo ka to, nasa commercial size na siya, although residential siya, mataas na. Kaya pero talaga totally, pwedeng ipadara na lang kang senior citizen na nakapangaran naman sa SOA, sa ID niya, kinikredit niya siya. Engineer, linaunta lang po. Sabi mo po, pag ang meter exists of 30 cubic meter, ang pataas na yun, tada kita natang discount sa senior citizen dahil commercialized na. Sa water district na kumaga parang na rin, kasunduan or resolution na once na mag-exceed yung 30 cubic, din ang kinikredit as senior citizen. But beyond, below 30 cubic meter, yun, siya, subjected for senior citizen discount. Iyo po, kaya ngayon may nag-aaral draway, may nagreklamo, Kaya ngayon dito na, hindi na ninyo. Kasi po, kung may nangyari, kasi yun nga itong nag-uli ka ng last time, na nirelate ko din sa inyo, sabi, may kami PM, it was silang na-encounter 30 cubic about, kaya hindi ninda na as senior citizen. Kasi iba mo pa kami sinusundan na kumbaga batas or resolution dito sa opisina. Dahil po pwede palang i-insist ka na senior citizen na ang senior citizen discount man, batas man na dapat i-provide as in ay tao ka na mga na establishment or business establishment. Arin ang ma-prevail dyan po, ang batas ka na para sa senior citizen na itinao ka na gobyerno o batas na policy ka na
Anong nakasakop ka ni pong sendong batas na ni? Internal policy lang yun eh. Ano po, for sure, nagsundin po sa batas ng kumbaga, law mismo ng Pilipinas. Pero I will review din po ulit itong siguro mga sub-contents nito para ma-justify ko din totally sa senior citizen. Iyo po, oo. Paki-review ngarig, kumbaga sa di pa maglalaan na problema. May mga senior citizen na inian pala ng problema, ininda pa na iintindihan kung taan pribilehiyong itinatao sa indakang gobyerno, pero na-exempt or dahil na susunod na buwelo, kung medyo kan may mga internal policy man ang ibang mga business establishment. Sige po, i-clear ko rin po ulit si policy nito. But rest assured man po, gabos man na mga senior citizen nakaka-avail ng discount. Pero may explicit lang po siguro itong nangyaring nagra-resent sa radyo na baka sedation na nasa ng discount. Iwanin po. Oo. Salamat naman rin sa immediate action na ginibo mo po, engineer. Sige po. Siguro po may kaputan ko dyan si Karundang Mar sa imo, ipasa ta po sa iya. Paling Mar, baka may kaputan ka kay engineer. Pali, manam kaputan ta, hirap na inot, inubusuraan kaputan si Engineer Kirby. Pambira. Ikadaan maangkor pag mayo si Aldrin, Iyo da, approve na. Approve na. So, kontrata, dara, natabi digdin. Ay, agad. Dito sa Iriga, water district from water. Medyo marayray and maliwalas ang opisina. Sa totoo lang, Ano na lang nin kuyan, nin parting word si Engineer Erwin Paris. Engineer, sa mong panguring patatawan. engineer, Words ulit. ako naugma lang ako napaka-transparent ng opisina kan Prime Water sa ngunyan. Na pig-repair pa lang, pig-renovate nindo. Hiling-hiling talaga ang mga empleyado, talagang siribot sa intang paperwork sa ilang trabaho. Nya ko magayon si Sen nag-isip kayo na tabing design na araw kayo na engineer. Hindi pong design yung opisina. Oo. Ano po, ali po sa central office ni si planning team ni sila po nag-design kang opisina ni sa baba. And then dinakulaan mi din po sa opisina dyan sa payment center para at least yung mga nagbabarayad, yung mga concessionaires, maaliwalas mo sa pag-abot ng tanghali. Di ba? Kasi katong time na medyo tayo pa inaayos si opisina, medyo mainit yung pag-cloud mo. Iyo po. Siyempre, halos yung mga concessionaires sa luwa, sa sentro, Ngunyan po baga, maaliwalas ng maray. Talagang bilib ako sa ano ngunyan design kasi ng opisina. Maling napatol ka. Guide, garo na para ka. Guide. Salamat sa inyo, Engineer Paris, kan branch manager, kan Prime Water, nakaulay po ni Karundang Marbaroga sa loob kan programa. Na oras na po, 10 minutes before 11 o'clock in the morning, oras na ini, atod ka sa tuyang time check sponsor, atod ninda Mrs. Monica Perique and family of Lima Sulusay Pros, atod man, ni Engineer Meneleo Lucena kan Lucena Electrical Supply na makukuha po dito sa sentro kan siyudad ni Iriga. Paabotan ko man, good morning. Nagabos na itong mga Facebook Live viewers. So mga dahil ko pa nabati, karatiyon ko na. Kasin Eric Antonio Habana, nag-watching. Thank you, pinsan. Barkadang Bunga Franco, nag-watching sa Rosa Matibay na columnist. Kaya ba na ni paring Mark ini? Na columnist, Siring man si Mr. Christopher Prias, Busing. Parang gwapo na lang yung si Busing. Parang nasa Senate na ata siya ngayon o nasa Congress. Mataas na ang kanyang posisyon. Kaya lagi siyang naka-Amerikana, nakabarong. Lalong gumandang lalaki, lalong naging handsome, At asinsado na. Ang aking kaibigan na si Mr.
Attorney na kahit siya niyan, Attorney Christopher Prias. Pero naging staff siya kahit ito kung di ko napasala sa Sangguniang Panlalawigan ng Camarines. Sharing monkey batchmate Lodi Perez, good morning. Thank you so much for watching sa batch 83. Good morning sa inyo and thank you so much. Sabi ni Kagawad Ilma Dilima, kumusta sa mga tagabayan ng Bato? Karundang Mar Baroga. Nadawag pa rin si report ni Paring Mar. Saka dyan sa Prime Water, kumusta? At kumusta rin kay SM Melvin Barayoga, kay News Director Mark Rodriguez, sa mga taga-technical side, at sa mga taga-information ng RPN Radio Ronda DCKI. Yan ang pagbati ni Kagawad Ilma Dilima Gaspi. Thank you so much po. Ali dyan sa Mexico, watching sa Tuya sa mga oras na ini. Medyo mapurong pa ng balita po na ito mga nasa purong lugar, kan Barangay Santo Niño, La Medalla, San Antonio, Iriga City. Dawa pa paano po nagkakaigwana po daaning bulos ng tubig sa ito mga gripo dyan. Pero padagos pa man po kiraray ang source development at pagkikipok ang prime water dyan sa may partikan na Santo Niño. May mga pamilya po na pinagkakaulay ang management ka na prime water para po sa right of way. Dangan duman sa mismong bubugtakan ka na pumping station. Aram po nito ang tubig sa mayor na kaipuan talaga yung tao eh. Takon mayo kitang tubig na maiinom, na magagamit sa satuyang oral na pagkabuhay, ay maano kita. Pwede kitang magadan kung kita mayo ng tubig na maiinom. Kung kita mayo ng tubig na ikakarigos, o ikakarigos o ikalabar, yan. Or kung maana kitang tubig lamang na sa oral daw, magagamit, talagang perwisyo as in masakit sa partikan mga namamanuaan. Kan nawaraan ng bulos kan tubig ang mga barangay na ito sa mga purong lugar, perwisyo mananggad as in gastos sa mga residente. Tama, harana pa sa mga lugar, mapipirwisyo pang magduruman sa lugar na pwede sila makabakal tubig o makasakbong tubig. Pero kung may nagbuburulos na tubig sa gripo, di mayong problema. Kung di ginigibo man dapo ang medyos na magkaigwanin na sa liring mga pumping station dyan sa may partikan river unit, tangarig sa mga barangay dyan na pwedeng masirbihan kan na pigbubugtakan ng source na magkagawa ng saliring source. Yung tubig ka mo dyan, masirbihan ka mo ng maray. Kaya, puro pasensya na lang po, yan ang nangyayari. Duman man sa mga senior citizens na minsan nagreklamo man na dahil hindi nakapagpasyar sa opisina kan na prime water, isinubo lang sa katabang o sa agom o sa kaibanan sa harong, dahil natawan na ng discount. Kaya piglinaw ni Engineer Paris na may itinatao po sindang discount sa mga senior citizens. Tapos, ang 30 cubic meter pataas na konsumo,
dahil gayod na credit ang senior citizens na tawanan dyan in discount. Tagaroy ko sindang parang policy na duman lang sa mga 30 cubic meters below or minimum gayod na konsumo pwedeng mataanan in discount ng mga senior citizens. Pero ang review niya po na narin ka na. At magkagawa ng komplikadong sistema sa pagtataon ng discount as a senior citizen. Tapos sa mga restaurant yan the more nang in-order ka mga senior citizens na kaibanan ang sa iyong pamilya, halimbawa, 10,000. O di automatic tataan ng discount ang senior citizen. Talagabot sa mga restaurant, mas gusto nila, mas dakol na konsumo na pig-order sa enda, mas dakol lang kantidad ang babayaran sa enda. Pero, obligado sa enda magtaon ng discount sa senior citizen. Kaya baga minsan nahanap ako ng senior citizen na mga kabisto. Yan na ako magkakang-kakang kita dyan sa restaurant makaabila mo kita ng 20% discount. Ma-order na ng dakol na order o pasawa ka sa kakan, ay gwa ka mabayang 20% discount. So, ay kalugi. Kaya kung minsan pag nahalaw ako sa mall, sige kung kalagkalag, ang hanap ko sa mga barkada kong mga senior citizens na, pag naling ko, ano niya ko, maayos na kita. Pero niya ko, si senior citizen sa edin mo, yaon nga pare, okay. Hatiin ka ako natin yung gastos. Plus yung maabil natin yung 20% discount mo o sa restaurant o sa alinman ng mga food chain. Ayun nga pare. Sayang man na tinatao man niya na pribiliyo sa tong gobyerno sa mga senior citizens. Sa mga disabled person nga, dapat ito pang mga discount pa sa indama ng mga pamasahe, sa indaman na pagkakaan. Kung igwa kaya, mga disabled person, igwa man yung discount, yan ang marami. Bueno mga tukang, inabot na kami ni Nora sa pamamaaram sa programang Bicol Connection. Sa pangaran po sa kuyang mga katuwang partner sa technical, mga naging production aid me sa programa, ang mga OGTita sa CSPC, yung nagdi si Jasper Lemuel Abonal, si Rian Martinez sa Sinman, si Harold Tiangco. Ang information taligdi si Aldrin Orlanda, and yung man si Rodel Cesar. Sa transmitter site, yan naman si Engineer James Oco and si Tony Saison. Digdi po sa studio, yan si Chief Tony Aguilar, ang sa mo yung kaibanan digdi sa technical side. Sa ngaran man mga pag-iribang, karon na nagpaabot yung mga reports, sinda karon ng Rocky Bayubo, si karon ng Philip Barasina na interview si Mayor Madia Ginilio Cambuy, and yan man si karon ng Marmaroga na kaulay man sa lokang programa, si Engineer Elvin Paris, and branch manager kan Eriga Prime Water. Thank you so much kan sa indong pag-antabay sa mga Facebook live viewers mo po. Thank you so much for watching, and mabuhay po kamo, mapasutoy man lugod ang biyaya asin bendisyon kan man na Diyos po ngunyan sa kutuman. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonekta sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols,